NPF leader of Legislative Party Kuzholuzo Nienu pra Monday te illegal immigrant laga issue take up kurishe aro Home Minister ke question kurishe, starred question majude list kurikena. Tai pra koishe ki government pra etu issue to seriously uthabole lage aro suggest kurishe detention centers set up kuribole. Etu opor respond dia de Deputy CM in charge of Home Y Patton pra koishe ki issue to discuss kuribo. Chief Minister pra statement bi dishe ki etu laga regard te aro koishe ki illegal Bangladesh immigrants khan tu illegal immigrants namatibole lage, kile koile particular community ke target kuri ase. Tai koishe ki right term tu illegal migrants hobole lage. Aro MLA Achumbemo Kikon pra AFSPA opor question raise kura te koishe ki AFSPA laga eku positive impact dikha nai aro hudishe ki peace process thaka homoi kile etu act tu state te ase koi kena. Etu opor respond kura te Deputy CM Y Patton pra koishe ki AFSPA laga related discussions tu central government opor te ase koi kena.